Ini pedangnya itu. Ngeri kalau keluar ini. Nah, aku pause lagi. Pas dulu. Ya. Pas ketemu. Iya. Nampak dari pas di teras luar ya. Nampak sebagian.